Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum Gambiyankoolu. N naata futa ali ma ka ali kontoŋ, nte le mu Lansong Konteh ti. Bii tubaabu karoo tili 19, September karoo. N be kibaaroolu le lamoyi la bii, n maŋ lafi ka diyaamoo ke Gambia bari fo ŋa finti ŋa diyaamu ŋa a fo Gambiyanoolu ye, Gambia ka taa ɲaadii le. N be kibaaroolu lamoyi la, Gambia kodoo meŋ dunta OIC la kuwolu kunna, Gambia mansakundaa ye kodoo meŋ dundi OIC motoolu niŋ feŋolu kunna, ye i soto ɲaameŋ, ye i dundi ɲaameŋ, i be wo le ɲininkaa la, i be Seedy Keita ɲininkaa la wo le. Bari n naata a kalamuta ko, Lamin Ceesay, Kiyankoolu la dipitewo, Kiya West la dipite, a ye Mamadou Tankara ɲininkaa ko, n na Gambia diŋolu meŋ be Maroc, ali ka muŋ ne miira i la kuwo to? Seedy Njie. Seedy Njie meŋ ko Adama Barrow te ke la feŋ ti. Seedy Njie meŋ ko Gambia te ke la feŋ ti. Adama Barrow ye n na palaasoo ɲiŋ ka a dii a la, bari Adama, ite le maŋ ke soofaa mansoo ti. Seedy Njie, Lamin Ceesay ko Gambia diŋolu meŋ be Maroc, ite meŋ ye diŋolu ɲiŋ ke niŋ i taata Amerika, mansakundaa, n na kodoo si ke la mbaadii le. Seedy Njie ko, i ye a miira ali ka meŋ fo, ali ye a loŋ baŋ? Lamin Ceesay ka meŋ ɲininkaa, Gambia dipitewolu faŋ, atolu maŋ soofaa. Because ɲiŋ Gambia diŋolu meŋ niŋ faaɲolu ye Adama Barrow ke mansa ti. Adama Barrow, Seedy Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta, Mamadou Tankara ko te ke la mansa ti. I ye Gambia la palaasoo, bari Adama Barrow, billahi, wallahi, tallahi, nte meŋ ka diyaamu, nte Lansong Konteh, Adama, i la mansayaa be baŋ na luŋ meŋ i be a je la le, hani n maŋ tara baluuriŋ. Bari Seedy Njie ko, n be i yaamari la, i ye kumoo meŋ fo Lamin Ceesay, a ko, niŋ nte Lansong Konteh, nte le be parliament, i ye a fo n ye, a ko, janniŋ i be faa la. Lamin Ceesay ka muŋ ne kuma le fo? Ali ka kaŋ fo meŋ na, ali ye meŋ bee ke Gambia, ali ye meŋ bee duŋ ɲoŋ, a bee loŋ. Ali ye kodoo dundi daa wo daa, ŋa a bee loŋ, ali ye kodoo samba daa wo daa, ite Adama Barrow niŋ i la mansakundaa, i niŋ i la moolu bee. Gambia juloo meŋ be Gambia la, a te baŋ na joo la. Adama Barrow niŋ moolu be siiriŋ, bari Gambia diŋolu, muŋ ne be ali daa la? Come on, what is Gambian problem? N be ali ɲininkaa la, muŋ ne mu problemoo ti Gambia? Seedy Njie kaloo, a baloo ye firiŋ, ka a fo Lamin Ceesay ye kumoo meŋ fo, wo maŋ ɲaŋ na a fo la. Muŋ ne bala firiyaa Seedy Njie ma? Muŋ ne bala firiyaa Seedy Njie ma, ka a fo Lamin Ceesay ko, i ye meŋ fo, wo maŋ ɲaŋ na a fo la? Lamin Ceesay bankudiŋ, a Gambiyadiŋ, a Kiyandiŋ, a ye a la kumoo fo, i ye ite tomboŋ ne, i ye ke dipiteo ti, i ye samana wolu yaa. A ye a la kumoo fo kaloo, kuruyaa meŋ be keriŋ a be fo la, a duŋ niŋ a maŋ kuŋ meŋ to, i ye Gambia bula, ite n be ali bee soroŋ na. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi. Atolu meŋ be siiriŋ, ali niŋ Adama Barrow, ali be Gambia tiɲaa la. Koleyaa meŋ be Gambia, jiyo maŋ soto, mindoo maŋ bo moolu la, kuraŋo maŋ soto, lopitaanoo maŋ booroo soto. Ali maŋ wo miira, ali kana loo moo kiliŋ kuu nooma ko, n diŋolu. Ite Seedy Njie ye i diŋolu koo le, i ye i samba, i taata fee Amerika, i taata tuluŋ na kodoo la. Fabakary Tombong Jatta ye a diŋo samba, a naata Canada. Biriŋ a naata a murundi jee koteke, a dindoo samba naŋ parliament. Adama, come on, what is problem in the Gambia? N maŋ lafi ka diyaamu, bari fo ŋa diyaamu. Gambiyankoolu, a ko, Lansong Konteh ka ali ye wuli, ali la bankoo tiɲaata, konkoo naata, koleyaa naata, feetoo naata, dulaa bee be tiɲaariŋ, dulaa bee be sunkandiŋ. Adama Barrow ka taa loo ka a fo moolu ye ko, Chinese-olu ko be lopitaanoo loŋ na State House. Come on! How that possible? Adama Barrow miira i la mansayaa be baŋ na le. Sir Dawda Jawara, aniŋ nte faamaa, wala ali ye independent ke le, bii bee be alikiyaama. Yaya Jammeh, a ko dëkk bi maa ko moom, ku bëgg rek dinaa la rey comme fetel. Ale, a ye naa exile. Adama Barrow be taa exile. Ŋa a miira jumaa la, i miira 2015, 2016, Adama Barrow le be Yaya Jammeh la moolu kiitindi la. Bari i maŋ soofaa Gambia ye. I te soofaa la Gambia ye. Aduŋ n be ɲiŋ fo la, nte le ye a fo i ye. N maŋ a fo la mansayaa be baŋ na ɲaa la, a sutiyaata, a jamfata. Bari i be feŋ face la, Africa leaders o nene maŋ a koleyaa face duniyaa kono. N be ali kontoŋ na, n be Gambia diŋolu, n maŋ naa moo koto, n ka ɲiŋ meŋ fo, ali finti naŋ n fele Brikama Daasilaŋ. A ye meŋ wo meŋ dimi, i ye finti naŋ, i ye naa naŋ. Bari Adama Barrow, a ko, i ye ntolu faa maloo la, bari ite le be labaŋ na malu la, ite le be labaŋ na ŋayibe la duniyaa kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nte le mu Lansong Konteh.